D'autres qui ronflent plus, genre. Oh oui, il a recommencé. Ici. Retourne à l'autre. Ils sont désynchronisés un peu, là. Hein, c'est on l'a dit hier, M. Rappel, j'ai avalé la mer et les poissons, la création, vous avez 20 ans, et c'est du drapeau. Ça reprend la fiche au Rideau-Vert à compter du 28 octobre. Et on va te voir aussi, Isabelle, au printemps, chez Ducette, dans le Qu'est-ce que Joanne, tu pisses-tu dans ton vin? Qu'est-ce que tu nous dis sur ce rôle, cette pièce-là, qui commence à 4 ans? Oui, c'est une pièce sur la manipulation. Est-ce que tu as sonné comme ça, le fond?